Kua kitea he hopunga reo tino mokomokorea o te reo o John Taylor, mīhana Moromona o te rautau 18, e kōrero ana mō ōna wheako i te taha o ngā Māori o Parihaka. Ko Taylor te Moromona tuatahi ki te whakapā atu ki te iwi o te papakāinga o Parihaka, i te mea i ako te Amerikana rā ki te kōrero Māori. He was as a missionary there from 1896 to 1901. He kapona kōrero o tētahi mihinare Amerikana, a John Taylor, te Moromona tuatahi ki te whakawhiti kōrero me ngā Māori o Parihaka i roto i ngā tau 80. Puta mai hoki āna kupu ki ngā tangata, E hoa mā, haere koutou ki te ao katoa. First half of the tape is all in the Māori language and then he speaks in English and tells what happened when he went to visit Te Whiti and Tohu in Parihaka. Nā tōna matatau i roto i te reo Māori i whakatuwhera mai nā tatau māna ki te ao Māori. Now at that time no white men were allowed into Parihaka. So as they were going around the village, people were coming out of their homes and asking them, what are you white men doing here? He said, and I was able to answer them in te reo Māori. Mōhio hoki a ia ki ngā hīmene Māori. Ko tō katoa ara mea i tēnei. I tohua John Taylor te whare o te poropiti a Te Whiti e ngā kainoho o Parihaka. He whare Ingarihi hoki. I mīharo katoa hoki a Te Whiti ki te rongo i tētahi Pākehā e kōrero Māori ana. We were invited in to their home and we were treated, this is what he said, they were treated like kings for the next 2 days that they were there. And he invited the men in the village to come and listen to what they had to say. No, he passed away at a ripe old age of 97 and a half. He taonga motuhake kua kapo i te hītori o ngā Moromona Māori ki Aotearoa nei. Peata Melbourne, Te Karere.